Wow, Channy Queen analize sha, pole sana, ma emotion menshi. Muhobere frère. Mama, ivyo ukora biranja kandi umutima ukana kugumana nawe. Wow. Go. Ngo bimeze gute hajya? Ibintu birakomeye cyane. Byose cyane ko n'umurinzi mugenzi wanje. Anyekira nkoko. Biraryoshe cyane ya. Biraryoshe. Umuryango umwe ni petano basi. Shaka umaze akazo kamwe gusa Channy Queen wifuje ko mazi tabwamubazi no muso ukazo kamubaza. Ego. Nk'abatananirwa Channy Queen ni sawa? Ni sawa niko. Okay. Jewe ndazi munsumba imyaka myinshi. Je nakuze ndiko ndavuga ibintu nari narashatse kukubaza mu cyane. Jewe nakuze ndabemera ndabakunda cyane ko jewe natanguye kuririmba 2019 namwe ndibaza ko mu mwaratanguye 2005 kuduga urumva ico gihe kaje ndi mu 2000 urumva nafise imyaka 5. Wow. Ubu ndashobora kukuramuza nkubwiye ati sava kauri meze gute nanje kwambaza ati bimeze gute ati two turapambana twese kugira byo dushikana igihugu kure bamutama bacuze badotelefona batubwira ati ni mutora udufana mwinwere mwarakoze. Channy none nk'abantu tubarabira kakarorero keza ukubona gute umuziki w'u Burundi aho mwawuvanye ico gihe n'ubu ubimeze gute muri rusangi ni sawa si ari sawa umbwire difference y'umuziki wa kera nibyo twarateye imbere sibyo umbwire nico mwifuza si twe dufite amaraso ashushe mwe muradukuriye si hari nk'akantu wogenda ubwiye amaraso mashasha two mushobora kuvuga ati twebwe twarakoze nibyo ingufu ntizikiri nyinshi mwarakoze n'ukuri sinzi n'ibindi bintu mushaka gukora mwarakoze izi ipete rya Regent Queen muracana mwebwe sibyo kuko je mvuga uracari umwe mu bakenyezi ego ni mumbwira ati twebwe twarakoze ico gihe bya bimeze uku ubu bimeze uku so twe nk'amaraso mashasha nagarika Grand Day natwe kuri ya ndero nziza mwaduhaye cacubahiro tubaha tubanga tubibubahira. Kwanza cyambere OLEGUE mbanje kwanza kukubwira bana mukuri urakaze nkuko uhora bivuga kuko ico kintu mbajije suwari wewe wese ukimbaza kuko ico kibazo mbajije kwanza kirimo kwanza urukundo kirimo respect numva umege kirimo ibintu byinshi so umuziki mushasha kuri mwebwe bashasha umuziki umeze neza ko mu je nka je sinchagura style sindaba ngo narimvye kera ngo nchanibaza ngo kuri style ya kera oya umuziki ni inspiration ikije cyose ndashaka kukiririmba style yose niyo yiwawe mbona ko nshobora kwishora ndashaka kuyiririmba so je novuga kimwe gusa nuko kwanza twoba ikintu kimwe apana ko abakera tuguma tubabivuga gute tuguma twigungira yuko ngo turabakera sinoku cyane na OLEGUE kubera numushasha natangwe kuririmba kera OLEGUE ni muto kubera yarimvye indirimbo nziza sindamushigikire oya ahubwo turabe twese tuje hamwe tujana umuziki wacu kure nko bivuze hanyuma ikindi naco novuga namwe muze muratuba kw'igitugu kirakura n'igisumbizuzi kandi naguciriyemo kandi nta maraso mashasha amwe uvuga ati yakera warayasheshe urantahura kivuga uranisa cyane ajya kera warasheshe cyo gituma rero mwe ahumuza muradusinya mutubwiye ati baze umwe ngiya mu kauri mwe yamucuye come on kwiyani kwambiye kwanza none kauri nivyo ibintu biragezweho mugabo ya kauri nibaguhende ireka batubako hivi mu industry unajua kauri tena nuko nukuza turafashanya kwa twese dukora ikintu kimwe twese dukora umuziki kandi umuziki numwe nawe ubonye bitagenda wanje bambwira ati Channy baya nawe vraiment wasarishije nuko ibintu bikagenda uko kugira ngo turaba ahantu dushaka gushikana umuziki wacu nibaza ko ari ico tworaba gusa ati ni mukuru arankuriye ndamuba
kandi nanjye ntegeza kukubaha Yeah. nukubahana ko dukora ikintu kimwe ntarandiriye cyane je ndifuza ko tuzokorana indirimbo je ndi tayari cyane gose bigiye bivuzwe je mfise imiziki amajana 222 cyenda guhamagara muri imwe mfise mujaniranye n'ije style yawe hari indirimbo nkunda yawe aririmba na Pillow ndayizi kuririmba yose ku moto kwa urayifise big ndayifise nta nobu ntabikunda biraryoshe ajya nimba nayikunze nanje ndayishire sorry ebana hajya bona Landry hajya nta kintu kiba kiryoshe kubona abaririmbyi bahura bagaca baganira ibintu bizimye biraryoshe cyane Channy Queen n'umuntu stress Channy Queen ntuzigera umva bagiranye beef OLEGUE nawe nuko nyine urumva amaraso abahuje donc bahuje strategy baby wako nani yatonga Channy Queen uzi plus ya Channy Queen canke ya Pillow hose okay twagira imba twumva paka majirani walolala wanaamka unavifanya mama sio vyema beleza watu mikunitukana ona sasa paka tumbali unataka pigana au mwenzangu umejawa na lana sasikia sina muda na wewe wow kila kitu chako yosharekera ritse mimi sio bushoke mama biraryoshe kabisa kantima ukaga wow biraryoshe Polisa Channy Queen urashaka gusimbisha twagi igombitse ya Channy Queen gombitse Nyarasa go nyaragasa go nenda singi kukeneye Hivi kweli umesahau mpaka umefikia hatua kunifukuza unaringia nini hauna pesa mfukoni hasa we mwanaume wa nini usitaki kunipanda kichwani hakuna unachokijua mwanamke kazi kunivika madela unaona umemaliza we mwanaume unashindwa takunipa hela mimi nikasukuwe mama ivyo ukora biranja kandi umutima ukana kugumana nawe wow go yeah minasema go wow Channy Queen analize sha pole sana ma emotion menshi muhobere frame ibintu biragiye cyane muri Black FM yewe bigi je kiyo no kubwira ni vya bintu nakubwiye yuko uno mwaka 2023 hagiye kuzohinduka ibintu byinshi cyane numva bigi hagiye kuzohinduka ibintu kugeza yaho abartist bazovuga ati ego kabisa tusigaye twera muri paradiso jewe ndemeza neza ko ego mesingoma ngo twese ngo dukundane ariko ni ngombwa ko twubahana kandi urege bazubwikora avuze ati jewe nakuze ndababona neza kububaha ariko mbega none muri kino gihe mu bishikanye ibikorwa uko niyikuyemwo yafashe kahise akavanga na kuba acavuga ati mbega none mubona bigeze he ibikorwa miso yuko rero nyimba rishaka cyo kwirimbura abantu twacere mukozi kwa mbere tutangwe kwa mbega none tuzishika mu 12 tugeze he umuziki uzobugeze he ariko nyimba utarabikora uracafisa agahazi cyane gose Channy Queen umva gute muri wowe wiyumva gute shaka we explain uvuge kikurimwo gisohore so d'abord ikintu kinyoheye sinzi ingene nakivuga biranyoheye cyane kubona umuririmbyi ashobora kuvuga ati je ndayizi ndashobora no kuyiririmba n'urukundo ambisi OLEGUE yavuze yuko yari umudemi narinzi ko ari muto ariko sinzi ko ari umudemi urumva nanjye naririmbye muri 2005 umva sinzi yarafite yakitana ibintu nyene sinzi ariko kandi umva ubu ndakuze mugabo mfise 23 biraryoshe ndiko ndasatira uriko uraza biraryoshe nigiki wobwira OLEGUE muri rusange tutamusezera gatoyi cyo tubandanya na mwebwe bo cyo nobwira OLEGUE nuko nomubwira gusa kuhaje kuko
aramaze gukora amateka antuka nta numwe atabizi noba nikawushije gusa ico nomubwira ni courage kandi umuntu nk'uyu afise ndumva ko afise n'urukundo ko ushobora no kubivuga imbere y'umuntu ni kuvuga yuko ufise urukundo muri wewe na respect okay kumbe reka tubandanirize ko uko tubwira ngo akanya kamara kanya ariko Channy Queen reka jefatira kuri ibyo bacho cha OLEGUE yavuze ngo muri rusange umuziki wa kera mubona bimeze gute muri ku mugabo nashaka kumenya muri secteur y'abigeme kuko wewe usanzwe uri mukuru wabo muri generation urabakurira kandi benshi baza bakuraba wewe hari umwana ambwiye ngo yamye yifuza kuzokubona mugabo no musi muricarana akaba ari umurindi mugenzi wawe muraganira ivyo onye ni sawa ariko muri secteur y'abakobwa umuziki wabigeme mubona ugeze gute cyane umuziki wabigeme wifashe gute abigeme barahari gusa ni bake bashobora kubahuka ikindi naco abakobwa turuha n'ingoga iyo bitariko biragenda neza kuko abahungu bo baravuga ati nzopambana gushika usanga kenshi abakobwa turuha dufite imitima yoroshe cyane ariko kuba tukini ngaho nyene wewe wabigenjeje gute kugira kuva iyo myaka yose naje nakoze numva Channy Queen gushika n'ubu turacari kumwe mu kazi wewe wabigenjeje gute kugira abo bandi bariringira banye bisange mu cyo kibanza strategy ikoresha je mu bisanzwe nihajya mukunda kubona kenshi ugasanga nasohoye indirimbo ndapote gato hajya hari ibintu bitaba biko biragenda neza ibijye nyene nababwiye ari nka OLEGUE arabizi duca mu bintu byinshi kugira turonke amahera ya clip ugasanga udafise na management gufasha cyangwa umuntu ashobora kugufasha arabizi sasa rero twebwe abakobwa rero usanga dushaka donc umutima kumva none ngire gute nka twebwe deja dufise nka Jeff abana babiri dufise umuryango ugasanga afise umuryango hari igihe ushobora kuronka amahera ukavuga ati none amahera none ngende kuriha umuziki canke mfashe umuryango d'abord mfashe kwanza umuryango d'abord nguri umwana arakeneye impuzu umwana arakeneye ukiyumvira none ngire gute iyo uri umumama umupapa n'umumama niba bimeze cyo kimwe umupapa ashaka kuvuga ati aya teka mbandanye binyene ariko umumama agumana kagatima ko buvyeyi kuko umwana aguma araba wewe nuko bimeze Channy Queen ukora hasi ukanyibutse bwe ariko bavuga mu Kirundi yo n'umugani waciwe n'abarundi muri rusange ari ijambo waje kuvuga rya management yo gufashwa Big Fizzo mugani n'umwe novuga ko twabamenye muri kumwe cyane gose mu muziki amazi bisakura ama interview urashika ngo yabivuze sitakuvuga cyane wewe ati Channy Queen agovye kubusisha muri bantu bako n'ivyashobotse kumvuze ko Channy Queen ashaka ari umunebwe abajambo yako shedibazo yumvise kauri nk'iyo onyivuzo nka Big Fizzo mu mwakuranye mu muziki cyangwa twamenye muri kumwe wifata gute nka Channy Queen canke wewe ntacyo abeshemo canke n'iki yavuze cyo kuri muri ivyo byose boje nta kintu na kimwe no bifatamo ko umuntu wese arafise ukuntu abona ibintu nkaje ndafise ukuntu nshoboye kumuraba OLEGUE ndashaka kumubona ndafise ukuntu ndamubona ngata ariko wowe mubona ivyo birabaho sasa jewe ukuntu meze ndamubonye nkiyumvira ibintu nawe mubajije biragoye kugira ngo nk'inyishu je nyene ifo ko ndamwegera kwanza OLEGUE nkamubaza ni ibi ni wategeza kuma inyishu so kuri ivyo nkuko navyumvise Big Fizzo je ntigeze andonera ngo propose ico kintu cyo kuja muri Bantu Boy naco arigara mbwira ego ariko murakwana hafi cyane ndimo zawe zikora muri Bantu Boy video ni surtout na Bantu Boy nuzakiri ela muri Bantu Boy nk'indirimbo Queen sinzi kemisi meze gute we na Bantu Boy Bantu Boy na twese turazi ko ari label hama kandi urazi ko babafasha n'abandi bantu jeyo nkeneye kuja kudodorayo aranyakira hama tukaheza tugakorana bibaye ngoma muga Big Fizzo ntiyarigera ambwira kijya kintu so nico gituma nakubwiye nti tuba dufise ibindi bibazo byacu utegereye umuntu ngo imubaze ntweza uronke inyishu bivuge yuko nawe wavyumvise kunya bivuga ntwaruzi yuko yigeze ko afise intego canke novuga ugushaka ko gusisha muri Bantu Boy nka Channy Queen mu gihe atabimbwiye umva je nanje sinoheza mvuge ngo nari ndabizi ko ntigeze abimbwiye eyi wacu banyitande ayi wacu banyitande yesai eyi wacu banyitande
banyita je banyita kivodo we sinzi ngene bakwita akoma ngo dukwise remix bagabo Kivodo naho bavuga Queen chigiki atari sana ariko Channy Queen ashaka kumenya inyuma yaho turonkeye iyo ndirimbo Queen haraciye akanya katari gato utekereje hagena ashaka kumenya kajya gacirire kose kari kavuga kuri Channy Queen bo kajya gacerere cyambere muri sinzi mugabo nije ndabibona uko umwe wese arafise ivyiyumviro vyiwe nk'umuririmbyi je nko mu gihe namaze kubaka izina bakamenya naragiye hasi ndiyumvira yuko norondera style yanje numva ko iyo ndirimbye numva ndi à l'aise hama nayirondeye kinini so ndibaza OLEGUE ashaka kubitahura muririmbyi hari igihe hari n'imbasti yakumva yuko ego imufashe koko donc ari muri vyo ukavuga ati je yo ndirimbye style bandi ngaha kabisa nico kintu nange kurondera hama mu nyuma ndaheza ndiyumvira gukora boom yiswe color yitwa colors neza na neza nagira nanje mpagarara aho nyene icambu ca kivodo twizamukira tureka nzamukira aho nyene kuri colors nkaje wenda bizi ko umaze kumisigurira ariko ntuhabisigura abakunzi ba Black FM kubera iki colors zisigura amabara dibaza mu kirundi yego colors ahanini je ndafise nivyane nako ndavuga ndafise ukuntu wenda kubona landi ndafise nivyo mbona kuri wewe nawe urafise nivyo ubona kuri jewe nukuvuga aho deja mbadaguhaye ibara nawe wewe urafise ukuntu mbona wewe utariko biga mbona badeja baya amabara abiri niyo ntumbero nabihaye hari uko je mbona abantu hari nuko bambona niyo ntumbero nabihaye burya anye baratubwira ngo biragoye gutanguza ikintu ngo gice kinafata ariko gufata sico kibazo kumbure kugumana uwo mwanya mwiza nashaka kumenya nikiye kintu uri kurakora kugira style watanguje uze uyigume ko kumbure mu myaka iri imbere uze uyigisha abandi baze bayisangemo nabo biyumve ko bari muri style Channy Queen bo style nuvuga je ndamaze gukora style nyinshi cyane ndirimba bo byose ndumva ko no bigerageza no bishobora ariko hariho ya style ushobora kuririmba ukumva umenga ni wewe unimvise n'indirimbo yawe ukumva uyu ni jewe so d'abord kwanza umuntu arabanza akirondera akitora iyo wahejeje kwitora ni naho ucumenya style yawe nibaza ko sije nzovyigisha abandi ahubwo nzobafasha kubitahura bazobishaka kuko jewe ingabirano nayironse narinze kuriha amahera ni nayo mpamvu nzoyitanga ku buntu binashobotse cyane ngaha muhira ego bigi nkundira umbarize Channy Queen Channy Queen mu bigana giye arakora hirya nino yagera avuga yuko burya neza na neza kera rya myaka yarimwo atabona yari karaja bivaye n'umuziki atawufata nk'umwuga gemyaka yose twamunye na ballo n'abandi biga bihe kuri Channy Queen muri make ntigera byishimira I don't know why ndifuza kumenya kuri Channy Queen kuko ibijya bihe abinegrija cyane kuruta ibihe Channy Queen akaraba mu munsi mu muziki sinigeze mvuga ko ndabinegrija gusa umuntu wese afise ingene yabayeho kuva kera umuntu wese afise ingene abayeho ubu ntabikubwiye ntiwubimenya niyo mpamvu wotangara sa kuri ubwo sinigeze mvuga ko nabyishimiye ariko iyo mbagije ikibazo kuvyerekeranye bijya hari gihe ushobora kugira gutya bivanye nuko niwashaka kubimenya uzonyegere uno munsi utuzaniye urukurikirane kumbure novuga ko ari rwo rwatuzidukanye kugira dushoboye kunoganza kuko waramaze kuduhereza ni gift ni zawadi waduhaye nashaka kumenya uri kwaraba ingene urukurikirane rwawe rushasha rwakiriwe ngo barutandukaniye he n'indirimbo wagiye urakora muri kahise mu kwakirwa
gato ndamubwira ngo kivo ndamunganira kuko atwumviriza iyo album wavuze ko itwa Colors right ngenda ndababwiye ne indirimbo zimwe yo album hariho indirimbo ya mbere itwa Colors ya kabiri itwa The Wall ya gatatu itwa Follow Your Way ya kane itwa Nowhere kumwe na Big Face on the Floor ya gatanu ni Eza Suka hey kuri misinzo gwarigo ya gatandatu ni Naskia kumwe na John Cave producers bayikoze ni Enos the Amazing ni Bantu Boy ni X Factor muri New Era Endo Mike Bantu Boy ni Still FIG the Hitmaker Buja Hit Music Keneme Pro hamwe na Kim Fresh Records ana producer bayikoze no ndiri ino album cugiye ko wishwari nako rwanibutsa abantu yikoza ni album iri ku ma platform atandukanye ashaka kuza kwisumika gendo bayikurikirane hamajwe twagira rero buke bw'ivya album ku kibazo ya kivodera ku bajije neko ndibuganya gatoya ikibazo kivodera mbajije uvuze yuko ingene yakiriwe kwanza icambere naheruka gusohora kera indirimbo haize umwaka yakiriwe neza gusa turafise n'indi ngorane mu Burundi Burundi kenshi abarundi ntibaramenya ama platform imiziki iri ngano nga wacha yiruka kuri YouTube kandi sinanazishize no kuri YouTube yanje ni mwe nababwira mwose afise ingene yipanze zakiriwe neza gusa nuko benshi bacha biruka kuri YouTube kuko batamenyere ajya ama platform ni nayo mpamvu na no shobora kuvuga turajajinga kuba zitaja kuri YouTube urindire zije kuri YouTube niyo mpamvu ndiko ndavuga n'abarundi twijukiye tumenye ama platform ama boomplay kuko ni nazo ziduha n'akanoti nibaza ko ahandi hantu bamaze kubimenya je nafise akazi gatoyi nashaka kumenya kubera iki ino album itagiye kuri channel ya YouTube ya Channy Queen mugabo mukashima kwishira kuri channel ya YouTube yindi zina aho hantu byage ni strategy ye mwagombye gushika kuki muri make iyo ni mipango yanje cyangwa ni business like ni habagi bakana business for byose birashoboka aho harimo code ikomeye cyane kumbe Channy Queen twaravuga neza yuko muri 2023 ilfoko duhanahana tubwirabwirana ariko wiyumvira ko witeze kuzoronka iki mugizo ndirimbo zitari kuri channel yiwawe ninagaruka mu kindi kiganiro nzobivuka nta kibazo bisegura reka tubirindire nta kibazo anyway abamwe bavuga bati je nakoze album ntwara imyaka n'imyaka cyangwa umwaka cyameza ngahe tuje kumenya niki cyamugwesha kimwe na album yamutwe umwanya ungana gute kugishura kuba realize iyi album neza ko nayitanguye muri mars uno mwaka nyene uheze nagenda ronka ingorane zitandukanye hari ingorane nagenda ronka nyinshi no shima kuvuga ariko gusa byarakunze byarakunze hama ino album ndafise musaza wanje yamfashije kwitegura muvukana mu ndimwe muhererezi je ndi furi wacu ni muhererezi ni nawe yitwa John Cave mwaririmbanye arakaze none muri ivyo arakaze cyane ndamuzi ni nayo mpamvu yaramfashije kuko asanzwe abishoboye no kwandika yaramfashije cyane kuko sinaye kwishoboza je nyene yego ngabo byarabaye Channy Queen ndemeza neza yuko buri ruririmbo egomero ryaguye gukora mugabo muri album urafise indirimbo uvuga uti sha abantu uko biri kose nanje narati kabisa umutwe wanje warakoze gose nk'indirimbo yitwa Eza Suka je nkiyumva bwa mbere narinzi ngo ni indirimbo swat ari umuganda canke umukenya canke umuntu nyene wo mu karere mugabo sinzi yuko ari wewe urashobora kutubwira muri make indirimbo yakurujije kurusha izindi kuko zose niwe busanzwe uri umuvyeyi wazo ariko utubwire imwe canke zibiri zakurujije cyane kurusha mu kuririmba no kwandika nta nimwe yangoye ariko Eza Suka yarantwaye umwanya muto kuko kurumviriza na style yari style yindi yari style yindi tandukanye nuko nari nsanzwe ndirimba yarantwaye umwanya gato nkuko izindi
usanga ndaziririmba uko nyene Yego. yes okay kumbure bwana Biggie basure kandi banatwakure basure kandi natwandikira message kuko akanya ngo kamara kanya ngo hajya ngo inyuma y'umwanya ntuba ucise umwanya kandi imbere y'umwanya ntuba ucise umwanya bana sura kandi twibuse akanimero baduhamagarako ni 65 na nimero cyo kutwandikira ndetse cyangwa kutwakura ukwezi ukadutora vyoroshe cyane ni 65 69 ushobora kutwakura cyangwa twandikira ubutumwa bugufi ndanakwibutsa yuko atakanimero gubipa twatanze dufite Channy Queen muri zo za Black FM Girl the Star si stembere ko turindire yuko bakura akabazo kamwe kuri album ya Channy Queen Big Fizzo yaremeje neza yuko ati Channy Queen numwe bigeme mbere yarabakomoye kwanza bose niwe wa mbere Big Fizzo yarabivuze mu kigano twakora avuga ati niwe wa mbere Channy Queen iyo msema jambo arakavuga kuri Big Fizzo wabitahura gute mu gihe harabandi bage baramwumvisha amajambo mabi Big Fizzo yagera muvugamo bo je kuri jewe urashaka kuvuga amajambo yose ushaka kuri jewe ariko jewe toujours wandanye ukora nama mbona vyiza je ndaba kuri côté positif y'umuntu ivyo yavuze kuko ni navyo vyubaka umuntu ivyo undi muntu ashaka kuvuga bibi sinibaza yuko hari ico vyonyungura cyane ahubwo je ndaba kuri hajya yavuze yuko album yari nziza ni naco je nari nshaka ibindi bisigaye wana biposting twabibonye ho nashaka ibindi bisigaye kandi kuko nsanzwe nzi ko ari umuntu mwiza kuri jewe ya kuko nta munsi ndadodora kuri Bantu Boy ariko kukumviriza so ibindi biba bisigaye je sinzi byo ari byo ariko je ndaba ico umuntu ariko arambwira ciza kinyubaka alright kuko n'abantu sindabatahura kuko kubera iki bama baca bafatira hajya nyine habi kubera iki we yavuze ko ari nziza amakaca avuga hajya bakaca bafatira hajya kubera iki batombwira ati umvise ngene yavuze ko ari nziza kwe kico dufatira hajya iyo nico ni kibazo bica bigorana gose hano dukunda ikibi hano ndabona Biggie ari ubutumwa uravuga ati Salama Black FM ati mubahwe ati ni John C ati ni ati nako kanya ambwire Queen ati urabizi ikindi naco uti ingufu sikirenga ati shiramwo akariro ati mubaza ati murushubi isare havuziki kuri wewe okay ndabona ubutumwa haravuga ati bite hagenda yishuye kivodo ryo bavyiza murushubi mwisare ni wawe ya mama wanje yeah okay uyu aravuga umuntu arakuzi kabisa hano ndabona ubutumwa Biggie aravuga ngo bite ndabaramukije ni Cedrosi Rugazi ati giharabuga okay ya message ya OLEGUE ndabona aravuga ngo sali ati ndi Padro ati mukivyuka nkahambere ati nkambere hahise ni kuki ubu bigorana okay kumbure ikibazo kirakomeye cyane kera mwarakora n'abaririmbyi bakomeye bakera ati kubera iki ubu unyi bigorana bitumwa niki mbe abakomeye ni bande ashatse kuvuga ni bande abakomeye barahari bonga baruriro ba Big Fizzo bande nabande ico gihe mwarakorana indirimbo nyinshi ariko ubu mugabe ibihe bindi nawe nyene uko vyari bimeze kera nawe nyene wabo siko bimeze nubu ubu hari ibindi bintu ngira munzi wabo vyahindutse navyo bari bafise munzi wabo umbarije nivyo bafise ubu byarahindutse ubu ndashaka gukorana na OLEGUE canke ndavyumvire nkakorana na Fizzo nyene canke ndavyumvire nkakorana na Satbi ndavyumvire nkakorana na Istanish reka je nimanukire reka nimanukire mbaza akabazo ka nyuma Biggie mumbabarire ndari umwanya kuri adusiga muri The Cousin Channy Queen yaririmbye ico bita Rugazetu izi ndo Rugazetu zugazipaka ariko colors yiwe iganje nk'icongereza cyinshi that's why my sister mbajije ikibazo ciza mu bisanzwe niko twaririmbye ariko none randi kwishuri giye mama wawe na papa wawe bakurihira amashuri warugiye kwiga Rugazetu cyangwa icyongereza akimuhana akazi imvura ihise kwishuri naho ubu twiga kugira tumenye uragutse voilà nukuvuga ngo twiga indimi
amajambere yaraje urumva ugira ati yose veje azonyumve nawe nyene ifu ubanza ko yumva nakandi basi gato akantu kiwabo nyene yisange mu kantu kibanza ushaka kumva Channy Queen bakumvise wavuze vyije ki album ndibaza nkuko wavuze tuzoga kutubwire kandi ivya album nyene wawe vyagenze vyose n'umwanya wundi kandi ukwiye dushaka uducice gatoyi ijwi rya Channy Queen turyumve neza gufata ugitabo cyangwa ryumve neza kayiremo hari indirimbo numvise ngaha anye ni colors nyene cyangwa sinzi yari yose to yumva neza twumve Channy Queen ijwi giwe ni Channy Queen bimeze gute okay we are all in trouble no que no sigue inside out ni ho twisanze nana dem yaduhanuye they say we are criminals and then we go to jail anytime to show what I could go down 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 I don't understand why you want to leave me wambie kusukamana for centuries kuza kwikumira my accomplice and I living in harmony Biggie aravugana ati Biggie reka ndakubwira icyo cyumvikana Oleg wavuze gute bazo nindi ndakunda kubivuga ati ndakunda kukubwira aka kajambo ngo ubigeze koga ntigera somanuri icyo ndakwemereye ni kimwe Channy Queen ciye mbona akanya wafashe winumiye karako kandi mani gukomeze cyane byabigere cyane Channy Queen uri musikia sauti Channy Queen ndagushimira cyane nanje ndabashimira cyane yarite kugira muri Black Viga The Star System udureje neza utuze amaboko meza murakoze cyane nakajwi keza murakoze cyane imana ibahezagire nibaze ne tokira next time uzokwitaba ndi hano murakoze cyane randi ndagushimira cyane randi Ebana twigera tunanirwa kiretse yo twigirishije ndabakunda cyane gose dusubire ku munsi w'ejo tubazi kiba ndagushimira Kivodo ebona jewe sinshobora kurenza ko ibindi bintu mugabo umuntu wese azi yuko akunda umuziki w'u Burundi aje kuri iyo channel ya YouTube hanyuma rondezo ndimbo za Channy Queen azuvirize yes kuko umunsi umwe tuzogwa down none uzogwa down ugwanye niki kwa cyo kibazo uzobusiziki yes je ndagushimiye cyane wana Biggie muganda bwa ati dusweka duhure mu Giswahili igihe cy'isa 11